swrangkha. Tang tumadum, tang tumadum, khamle pungtikha. O khorangno khwnai ani khapang swrangkha. Hingra bubar pante thai mwchangwi phaikha. Sal kolokma ulo ama osa le phaikha. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal. Nai tongnai joto khapang tabuk tei bukhuk haino hai thangnai bisini hai taklai bisio haino hai ma osa mwtai hinwi joto kami amchai eba joto thaiono sarata Bharat borsho o osa mwtai ter hinwi je palalai tongmani haino taklai bisio bo haino hai osa mwtai palalaio tong toksa toksa lukurok. Omo haino chwng phai nukphaikha tabuk belai khe naithothok mangpili oro Khowai amchai eba Behelabari. O Behelabari o chwng phai nukphaikha osa mwtaini oroni ter. Oro naidi bwswk naithothok khe oro sajagwi tonikha twi. O twi oro mo hai khe uriwi tonikha je naithothok. Hwnkhe chwng tabuk yang mandop digi o chwng thangnai twrwk twrwk ani mangpili sanai koinai je amo osa mwtaino je oroni lukurok mani laiwi suri laiwi jotono khulum laiwi joto buj bara laio eba janjani mansa khaimani abono twiwi boli rilaio, oro tei aboni bisingtwino lukurok janjani nukhungo hamari mano tei janjani surimani bisingtwi. Je baksa ba Christian tongo, baksa ba Hindu tongo, Hindu dhormo hwnkhe bo janjani surimani twi janjani mansa khaimani mansano twiwi kwbangma lukurokno mansarok pholio eba nukhungo belai kheno rang puisani jwngjal wng tongmani jorao omo hai kheno rang puisarok jwngjal wngya kebengmung katiwi thangmani omo haino ma osa mwtai ama osa mwtaino twiwi kwbangma lukurok omo hai khe nukhungrogo mansa khailaiwi pholimani bisingtwi kwbangma lukurokno omo hai khe osa mwtai terno rwksawino pun tano eba buj barogo omo haino wnglai tongo joto Tiprasa lukurok. Phiyaba mo Tiprasa lukuni simingya kwbangma hoda dophani bisingono osa mwtai khlaijago. Hwnkhe phaidi chwng yang mandop nainai ani mangpili thasano koinai twrwk twrwk, tei aroni lukurok bai bo chwng kwrwngwi nainai, oroni tamo tamo borokni oroni je haikai ba borokni oro tamo tamo khlaijakha ba lukurok oro buj barakha ba buj barakha omo nainai. Wngkha chini o Behelabari amchaini je ama osa mwtai, Durga mwtai chwng nukha, hwnkhe chwng phaidi yango bwskang nainai, ani mangpili thasani koinai, yang thangwi kisa kaham khe phunuknani bagwi, tamo wngwi hwnkhe je ama osa mwtai je mwswk naithothok khlai je Behelabari, oro o je hati, Behelabari hati o je swnamjagwi tongo ama osa mwtai. O ama osa mwtaino rwksawino kwbangma kwrwng kwrwng lukurokno, kwrwng kwrwng thani lukurokno omo hai khe ama osa mwtai buj barlaio. Hwnkhe phaidi chwng oroni takhuk khoroksa bai chwng kok kwrwngwi nainai, ani mangpili thasano koinai, yango phainani. Hwnkhe phaidi chwng oroni je Behelabari hatini je oro puja committee eba oro puja khlainai rok bai chwng kok kwrwngwi nainai, chwng phai charwk sak mangpili phaikha je Behelabari amchaini je. Takhuk puila nini tamo? Ani sinimung hwnkhe Sanjay Debbarma, taklai bisini puja committee ni secretary. Nwng mo bai bisi bwswk khaikha o je nongni Behelabari? Chini mo hwnkhe chwng onek bosor age, 62 year wngkha, mane 62 bosor, mane 62 bosor wngkha chini. Chini mo emon Durga Puja bolte chini mo bisi brum brum no chini mo khlaijak tongo. Tamni hwnkhe chwng puro puri si jara chini boyosko jara tongnai borok je khai kwlangmani. Aboni bagwi chwng belai belai hambai ma jano jara tabuk kwrwikha chini generation no kwrwikha. Abono belai hambai ma rwo jahate chini puro puri si je raja maharaja je khai kwlangmani je osa mwtai no. Tini se chwng je osa mwtai khlaimani sara atro elakani jara bororok je tongthotok chathok khai tini walaiya suklaiya khai aphano jebabe mwtai mela gurogwi aphano anondo utsob je khai tongmani. Ang khai abono belai mane prosongsa ma hino je puro purusni jara je khai thanai rok Jebabe chwngno yaphai kwlangmani, abono mane chwng onek dhonnobad ma janago bono. Belai belai hambai ma janago. Tamni hwnkhe chwng tini eto bosorni por bo chwng tabuk khai tongkho. Jahate next generation je tongnai borok bo muti kheno khai kwlangthu hinwi ang bo asa khlaio. Agome next to chwng chinmo hinwi bisi brum brum no change wngo. Puja committee bisi brum no secretary, president, cashier change wngo. Jahate khali 2024 o ang kwrwi phano kubuni jara next generation jara phainai. Ma hai kheno kaham khai mela achuk riwi bibhinno mane sundorjo khaiya khe naithok khai jodi kwlang khai hinkhe belai belai kaham wngmano mane jonosadharon ni bagwi kaham wngmano ang asa khlaio. Acha, takhuk Sanjit, je thangnai bisi bai taklai bisi rogo je borok nukmani, je agi to hor rogo hano Behla bari belai kheno borok tamo khe twi torma hai se, watwi rogo twi torma hai khe aswk kheno borok bango. Tei o taklai jora rogo je nuk phai khe chwng kisa borok kom. Tamni taklai bisi rogo omo hai rok wngkha na ba boborok twi wngkha na? Mainly hingkai tabuk ekdigi je hingkai borok ni thani ortho khubui songkhet. Ei ortho songkhet ni bagwi chwng chini no mela o chwng collection khaio. Collection khaikhe no chwng nukjago borok sao, dara chwng phalmaya, chwng bwtwi khe collection wngnai. Chwng mano thik ase, abo chwng khaimano ortho kwrwi hingkai borok ni somosya bo sei rokom no nukjaknai. Tamni hingkai cherai bwsa jodi masa borok bwsa twi bazar ongkhorkha hingkai swabhabik bini thani rang tongna nangnai. Bwsa manwi nukhe painai hinai. Ei sei bagwino mane kisi jani aboni bagwino jahate mane agini tulonai tabuk onek mane dorshok jomimani borok je phaimani abo kom wngkha na hai ang asa khlaio. Jahate o somosya ni rang puisa ni somosya ni bagwino borok kisa kom wngkha na hai ang asa khlaio. Nokni o jaga o tei kaisa swngthai je tin din boli, tin din puja, tin din puja ni bisingo boli, je boli rok eba no bus rok bo bahai rok kwlai? Bus kai chini o jaga kwbangma kwlaio, prai 600, 650 moto bus kwlaio. Hingke boli hingke tabuk kisa kom wngkha, 40, 46 ta rok wngo. Agi khai boli kwbang wngo, tamni hingke agi bo chwngno bwswra borok bo kakha chwng bai, bidya bai kakha. Aphuru khai mane 100, 200, 250, 300 wng thango. Mane abo bo mane chwng saimaliya o somoio, aboni swkang, chini swkang, o somoi khe mane bebak boli wngo. Ang je kha siwi mwtai khai tongma hingke 76, 78 porjonto boli wngkha. Hingke taklai khai 64 boli wngkha. Committee khorok bwswk tong? Committee hingke chwng pura Behelabari ebong Purbo Behelabari. Duita ponchayat ni no committee. Agi khe ek ponchayat tongmani, tabuk duita ponchayat wngkha, aboni bagwi committee ekoi jaga no chwng khao, duita ponchayat ni no chwng committee khajak. Committee khe prai chwng 35 theke 37 jon tongo. Hingke o bisingo chwng teisa main aro hingke committee, mul committee tongo, chwng 21 jona. 21 jona mul committee hingke chwng abo jat chini je mela, chini je ni mwtai khaimani, aboni bagwi main samung khainai khe chwng 21 jon committee. Hingke bibhinno borokni twi akhogwi khai, side o twi chwng committee prai 36 hoite 35 jon chwng twi committee. Tei nokno jaga o je mwswk khe je mandop o je tangjak kha, nokni moto building, mandop o je tangjak kha, murti rok naithok kha, je oro je yak je joto tong je haphang rok no, haphang rok ba rai haphang rok no, Emni khe bo chwng building je mamani hingke chwng National Highway 208 nong jatiyo sorok je thamani, aro chini lama no mondir kwlaiwi, aro hingke chwng rang mankha, o rang mamani hingke chwng mo mondir chwng mankha, ebong haste haphangni thani chwng tabuk jora kuno sahajyo maya. Haste haphang ADC hindi, nini rajyo sorkar hindi, kuno chwng ADC ngo mane sahajyo maya. Ekmatro mo mondir swbaijakmano hoite lama kotor khainai hinwi aboni dam bai se tangjago. Aboni rang bai se chwng mo mondir. Behelabari ni phai chwng oro tabuk songwi kwrwng bai khe belai kheno bo sawi khna khe bono 62 year choli tongo je mo o samung tei kaijakmani. Phiya bo kwbangma borok sao mo wanjwi ni mwtai. Phiya bo mo wanjwi ni mwtai ya. Mo wngkha khoroksa raja khailangmani agi chini raja. Porom porom ni simi no chini o samung tai tongo. Tamoni hwnkhe chini raja rok agi khailangmani o mwtai no chwng tabuk khailai tongo. Phiya ba kwcharo chini mwtai no je o samung tai mani no seklai kha kubuni dophani borok rok phatar hasteni phaiwi. Aboni twi no tabuk kok kisa elaio. Phiya ba chini borok rok tabuk Phaikha osa mwtaini sal, phaikha osa mwtaini sal. Phaikha osa mwtaini sal.